Tidur lagi nyenyak-nyenyaknya, kebangun gara-gara batuk karena gatalnya minta ampun. Alhasil pas bangun tidur jadi lemas dan suara pun jadi serak. Biar gak jadi drama tiap malam, mending langsung deh kamu minum madu gurah fit sebelum tidur. Bantu menenangkan tenggorokan, mengurangi dahak, dan bikin napas terasa lebih lega. Kalau udah rutin, tidur jadi lebih berkualitas, bangun pagi langsung segar. Gak heran kalau sudah banyak testimoni positif dari berbagai kota di Indonesia. Madu gurah fit bisa kamu temukan di apotek terdekat. Madu gurah fit tidur lebih nyenyak, napas lebih lega.